ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਮੁਲਾਕਾਤ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਗੇ ਵੀ ਦੱਸ ਦਿੰਦਾ ਸੀ, ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ ਸਾਡੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿਸੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਕਲਾਕਾਰਾਂ ਨਾਲ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਪੋਲੀਟੀਸ਼ੀਅਨਸ ਨਾਲ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਕਿਸੇ ਸਾਹਿਤਕਾਰ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਐਸੀ ਗੱਲ ਕਰਵਾਈ ਜਾਵੇ। ਇਸ ਵੇਲੇ ਮੈਨੂੰ ਮਾਣ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਵਰਚੁਅਲ ਸਟੂਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਈ ਵਾਰ ਮਿਨਿਸਟਰ ਰਹਿ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਸਾਡੀ ਫੈਡਰਲ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਸ ਤੋਂ ਆਪਣੇ ਅਹੁਦੇ ਤੋਂ ਅਸਤੀਫਾ ਦਿੱਤਾ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਜ਼ਰੂਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਜਾਵਾਂਗੇ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਨਵਦੀਪ ਜੀ। ਤੁਹਾਡਾ ਹਮਦਰਦ ਸਟੂਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੈਲਕਮ ਜੀ, ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ, ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮਚ ਜੀ ਤੇ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਨਵਦੀਪ ਜੀ, ਹਰੇਕ ਦੇ ਮਨ 'ਚ ਉਹੀ ਸਵਾਲ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ you're not even at the peak of your career, let's say this way. ਅਜੇ ਹੋਰ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਰਹਿੰਦਾ, ਬਾਕੀ ਵੀ ਰਹਿੰਦਾ, ਪਰ ਇੱਕਦਮ ਇਕੱਲਾ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੂੰ, ਇਕੱਲਾ ਇੰਡੀਅਨਸ ਨੂੰ ਨਹੀਂ, ਕੈਨੇਡੀਅਨਸ ਨੂੰ ਵਰਲਡ ਵਾਈਡ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਸ਼ੌਕ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਇੱਕਦਮ ਨਵਦੀਪ ਬੈਂਸ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਉਂ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਤੋਂ ਸੰਨਿਆਸ ਲੈ ਲਿਆ। ਤੁਸੀਂ ਵਧੀਆ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਿਆ ਵੀਰ ਜੀ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ 17 ਸਾਲ ਹੋ ਗਿਆ। 2004 ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਉਦੋਂ ਨੋਮੀਨੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਿੱਸਾ ਪਾਇਆ ਸੀ। ਉਸ ਦੌਰਾਨ ਤੋਂ ਲਾ ਕੇ ਅੱਜ ਤੱਕ 6 ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹਿੱਸਾ ਪਾਇਆ, ਆਪੋਜੀਸ਼ਨ 'ਚ ਵੀ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ, ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਵੀ ਹਾਰੀ, ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਦੇਖਿਆ। ਐਂਡ ਸੋ ਉਸ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਮੇਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੇ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਸੈਕਰੀਫਾਈਸ ਕੀਤਾ। ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਵਾਈਫ ਦੇ ਨਾਲ ਐਨੀਵਰਸਰੀਜ਼ ਮਿਸ ਕੀਤੀਆਂ, ਬੇਟੀਆਂ ਦੇ ਬਰਥਡੇ ਮਿਸ ਹੋਏ, ਪੇਰੈਂਟ ਟੀਚਰ ਇੰਟਰਵਿਊਜ਼, ਆਪਣੇ ਡਾਂਸ ਰਿਸਾਈਟਲਸ। ਸੋ ਇਹ ਛੁੱਟੀਆਂ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਬੇਟੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਆਪਣੀ ਵਾਈਫ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਮੇਰੀ ਵੱਡੀ ਲੜਕੀ ਨਾਨਕੀ ਕੌਰ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਪਿਤਾ ਜੀ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਅਗਲੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਜਿੱਤਦੇ ਆ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ 4 ਸਾਲ ਜਾਂ 5 ਸਾਲ ਹੋਰ ਸਿਆਸਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ, ਤੁਹਾਡੀ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਕਰੀਅਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ most likely that I'll be off to university. ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋਇਆ ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਇੰਨਾ ਕੁਝ ਸੈਕਰੀਫਾਈਸ ਕੀਤਾ, ਫੈਮਿਲੀ ਨੇ ਇੰਨਾ ਕੁਝ ਸੈਕਰੀਫਾਈਸ ਕੀਤਾ, that it's time to spend time with them. And ਜਿਹੜੇ ਅਗਲੇ 3-4 ਸਾਲ are so critical for their growth. I really first of all appreciate politicians, ਚਾਹੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਸਟ੍ਰਾਈਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ, ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਸੈਕਰੀਫਾਈਸਿਸ ਕਰਨੇ ਪੈਂਦੇ ਨੇ, ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਫੈਮਿਲੀ ਤੋਂ ਦੂਰ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ। ਜਿਹੜੀ ਸਟੇਜ 'ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਆਏ ਸੀਗੇ, ਹੁਣ ਤੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਯਾਦ ਹੋਏਗਾ, ਸਭ ਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫਿਊਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਈਵਨ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਬਾਰੇ ਵੀ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਹੀ ਕੈਨ ਬੀ ਅ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਇਨ ਦ ਫਿਊਚਰ। ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਰੇ ਇਹ ਗੱਲ ਹੋਈ ਸੀਗੀ। ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਬੇਟੀਆਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਕੀ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋਣਾ ਸੀ ਇਨ ਕੇਸ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹਦੇ 'ਚ ਰਹਿੰਦੇ ਅਤੇ ਅਖੀਰ ਉਸ ਵਿਦ ਦ ਗ੍ਰੇਸ ਆਫ ਗॉड ਉਸ ਅਹੁਦੇ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚਦੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾਣ ਨਹੀਂ ਸੀ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਹੋਣਾ? I think main ਚੀਜ਼ ਹੈ ਵੀਰ ਜੀ is you get involved in politics to serve people. ਇਹ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਦਾ। ਮੈਨੂੰ 17 ਸਾਲ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ। ਮੈਂ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਕਹਿਣ ਨੂੰ, ਪਰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਗੱਲ ਆ। I want to thank my friends and supporters and volunteers and well-wishers. ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦਿਨ ਰਾਤ ਮਿਹਨਤ ਕਰਕੇ ਮੈਨੂੰ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚਾਇਆ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤਹਿ ਦਿਲੋਂ ਧੰਨਵਾਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਮੌਕਾ ਦਿੱਤਾ to serve the residents of Mississauga, Malton, and to serve Canadians. And ਮੈਂ ਇਹ ਵੀ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦਾ ਹਾਂ, ਜਦੋਂ ਮੈਂ 2004 ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਸੀ ਆਪਣੀ ਸਿਆਸਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਿੱਸਾ ਪਾਉਣਾ, ਉਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਆ I used to look at ਗੁਰਬਖਸ਼ ਸਿੰਘ ਮੱਲੀ or Herb Taliwal and how they had broken barriers and opened doors for people like me. And ਮੇਰੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਸੀ ਕਿ to emulate that. And ਮੇਰੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਵੀ ਰਿਪੀਟ ਕਰਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਹੈ, the youth ਆ, ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਵੀ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਖੁੱਲੇ ਜਾਣ। So I think I've made that and achieved that outcome. And it was very important that I break down those barriers. And I have no doubt, Veerji, sirf main nahi, but I fundamentally believe it's just a matter of time in the not too distant future after Justin Trudeau that we will have someone of color, someone who's a visible minority representing Canada. And that for me puts a big smile on my face ke meri bhi vich kahani hai ki I was able to help advance that agenda as a cabinet minister. ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਪੁਆਇੰਟ 'ਤੇ ਟੀਚਰ ਵੀ ਰਹੇ ਹੋ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਜੋਬ ਸੀਗੀ, ਤੁਸੀਂ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦੇ ਵੀ ਸੀਗੇ। ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੇ ਮਨ 'ਚ ਕਿਵੇਂ ਆਇਆ ਕਿ ਕਿਉਂ ਉਸ ਜੋਬ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਜਾਵੇ? ਸੋ ਹੋਇਆ ਕੀ ਸੀ 2011 ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀਰ ਜੀ, ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹਾਰਿਆ, ਮੈਂ ਉਸ ਸਮੇਂ ਵੇਲੇ ਅਜੇ I was shocked, I was surprised. ਮੈਨੂੰ ਉਮੀਦ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਹਾਰੂ, but that's democracy and that's the beauty of democracy.
ਐਂਡ ਉਸ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਕਰੀਅਰ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਪੜ੍ਹਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ I received a message from Justin Trudeau and said, can we meet up for breakfast? ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਅਸੀਂ ਬ੍ਰੈਕਫਾਸਟ ਤੇ ਮਿਲੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਵਿਜ਼ਨ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਸੁਪਨਾ ਸੀ ਕੈਨੇਡਾ ਬਾਰੇ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀਤਾ and how he wanted to make Canada better. So I said, okay, I'll help volunteer, but ਮੇਰਾ ਹੁਣ ਸਿਆਸਤ 'ਚ ਆਉਣ ਦਾ desire ਨਹੀਂਗਾ, but I will support you in your leadership bid. ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮੈਂ ਇਨਵੋਲਵ ਹੋਣ ਲੱਗਾ ਕੰਮ ਕਰਨ ਲੱਗਾ naturally ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ friendship ਆ got stronger. And then he said, look, if you've helped rebuild the party, we're in third place, I would like you to run again. So I decided that I felt incomplete opposition che asi kafi chir rahe sige to pehlon haar vi gaye sige and I felt that I had to give more. Hun mere ch feeling nahi rahi vi ji 17 salan to baad, especially 5 years in government, I felt like I had the chance to serve Canadians, to give back, to help people. So that's why I decided to leave academia then to help Mr. Trudeau, because I was not happy with Stephen Harper and his direction at that time. And ਮੈਨੂੰ ਹੁਣ ਪਿਛਲੇ 1-2 ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ I've been doing a lot of thinking and reflecting and no regrets, just very very thankful, very grateful. ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਕਿਸਮਤ ਵਾਲਾ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ again. ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਇਲਾਕੇ 'ਚ ਲੋਕ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ volunteers ਤੇ supporters ਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਹੀ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਇੰਨੀ ਵਧੀਆ ਸਫਲਤਾ ਮਿਲੀ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਦਾ ਹੱਥ ਸਮਝਦੇ ਹੋ? ਹਰੇਕ ਸਫਲਤਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਦਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰ ਹੱਥ ਹੁੰਦਾ, ਬਹੁਤਿਆਂ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਪਰ ਕਈ ਐਸੇ ਲੋਕ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਬਹੁਤ ਨੇੜੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਹੁੰਦਾ। ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਨੂੰ ਕਹੋਗੇ? ਮੈਂ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦਾ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਬਹੁਤ ਕਿਰਪਾ ਆ। I would like to say that I am very proud of my identity, about my faith. I care about my family, I care about my community. ਬਟ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਮੈਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਬੜੀ ਕਿਰਪਾ ਰਹੀ ਆ ਕਿ ਮੈਂ ਵੀ ਇਨਸਾਨ ਹਾਂ, ਗਲਤੀਆਂ ਵੀ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਮਿਸਟੇਕਸ ਵੀ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਬਹੁਤ ਇਨਸਾਨ ਤੌਰ ਤੇ ਹੋਮੇ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਆ। ਐਂਡ ਜੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਕਰੀਅਰ 'ਚ ਦੇਖਦਾ ਹਾਂ I was guided very much by the blessing of Guru Ji. I would also say ਕਿ family, ਮੇਰੀ ਜਿਹੜੀ ਵਾਈਫ ਆ ਲੋਕ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਣਦੇ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ, but she is politically very sharp. She's a chartered accountant. ਉਹਦਾ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ accounting 'ਚ background ਹੈ and she worked for the government of Ontario. But ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰੇ speeches ਬਾਰੇ ਮੈਨੂੰ feedback ਦੇਣੀ, ਮੇਰੇ political career advice ਦੇਣੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਸਲਾਹ ਦੇਣੀ ਹਰ ਪੱਖੋਂ। And she played an instrumental role behind the scenes, supporting me and guiding me all these years. ਰਾਜਨੀਤੀ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਆਪਦਾ ਗੁਰੂ ਕਿਸ ਨੂੰ ਮੰਨਦੇ ਹੋ? I would say that for me, my role model growing up was Pierre Elliott Trudeau. I was very inspired by what he did for Canada, the Charter of Rights and Freedom. ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਟੀਨੇਜਰ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ ਜੀ ਵੀਰ ਜੀ, ਉਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਆ ਤੇ late 80s and early 90s ਦੀ ਗੱਲ ਆ ਤਾਂ ਬਲਤੇਜ ਸਿੰਘ ਢਿੱਲੋਂ ਉਦੋਂ ਆਪਣੇ RCMP ਜੁਆਇਨ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀ and there was so much pushback. ਉਦੋਂ ਰਿਫਾਰਮ ਪਾਰਟੀ ਵੀ ਕ੍ਰੀਏਟ ਹੋਈ, ਲੀਜਨ ਸੀ ਵੀ ਰੌਲਾ ਪਿਆ ਕਿ ਸਾਡੀ ਆਈਡੈਂਟਿਟੀ ਨੂੰ ਅੰਡਰਮਾਈਨ ਕੀਤਾ ਜਾਣਾ ਆ, that this is bad for Canada. But ultimately common sense prevailed because he knew and the politicians knew that we are guided as a constitutional democracy by the Charter of Rights and Freedom. So ਉਸ ਦਿਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਬੜਾ ਮਹਿਸੂਸ ਕੀਤਾ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ constitution ਆ, ਪਗਦਾੜੀ ਵਾਲੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਜਾਂ ਕੋਈ ਵੀ visible minority or anyone having different faith are protected and they can be proud of their faith and their identity and they can also be proud of being Canadian. And so that's why he's my role model. ਤੁਹਾਡੇ ਕੈਰੀਅਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਐਸੀਆਂ ਘਟਨਾਵਾਂ ਵਾਪਰੀਆਂ ਹੋਣ ਕਿ ਜਿਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਜਾਂ ਦੋ ਘਟਨਾਵਾਂ ਜਿਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲੋਗੇ, ਕੋਈ ਐਸੀ ਗੱਲ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨੀ ਚਾਹੋਗੇ? ਹਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਵੀਰ ਜੀ, ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਆ 2005 ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਦੋਂ ਸੇਮ ਸੈਕਸ ਮੈਰਿਜ ਦੀ ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਸੀਗੀ, ਡਿਬੇਟ ਚੱਲ ਰਹੀ ਸੀਗੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਬੜਾ ਕਲੀਅਰ ਐਂਡ ਸਖਤ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਲਈ ਹੈ ਕਿ I support that legislation because of the Charter of Rights and Freedom. And ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ ਕਿ it was not easy. It was a tough discussion. ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨ ਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਆ, ਆਪਣੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਸਪੋਰਟਰਸ ਆ, ਆਪਣੇ ਇਲਾਕੇ 'ਚ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਰਹਿੰਦੇ ਆ। For me, that was a pivotal moment because I was struggling with two realities. One was my belief in the Charter of Rights and Freedom, and the other was to respect my volunteers and supporters. And how do I bring those worlds together to have a proper and respectful dialogue? And for me, that was a defining moment. ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਮਿਨਿਸਟਰ ਬਣੇ ਸੀਗੇ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਹੁੰ ਚੁੱਕਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਬਾਕਸ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਇੱਕ ਚਾਬੀ ਸੀ।
ਉਹ ਚਾਬੀ ਕੀ ਸੀ ਤੇ ਉਹ ਕਿਉਂ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਔਰ ਕਿਹਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ? ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵੀ ਤੇ ਉਹ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਸੀ? So it's a seal, and basically, as the Minister for Innovation, Science and Industry, I'm also the responsible for that seal, holder of that seal. So koi bhi jado legislation lagu hunda hai, it requires that seal. It comes with the responsibility of that portfolio. And menu yaad hai meri choti beti Kirpa Kaur, udo kendi ki wow, dad won something, he won a trophy, he won an award. तो बहुत ही खुश सीगी. So मैंने वो दिन याद नहीं भुलिया वीर जी. And it's been again a big honor. कुछ दिन पहले ना मेरा एक यंग मुंडा काम करदा ना प्रविंदर सिंह है, ਉਹਨੇ ਇੱਕ ਫੋਟੋ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀਤੀ ਜਿਸ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਰੇ ਹੀ ਪੁਰਾਣੇ ਮਿਨਿਸਟਰਸ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਜਾਂ ਫੋਟੋ ਇੱਕ ਪੇਜ ਤੇ ਸੀਗੀ. And I was the first person of color, visible minority on that. And ਮੈਨੂੰ 6 ਸਾਲ or 5 ਸਾਲ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ to serve in this portfolio. So that was touching to me because it just again reminds how lucky I am to be in this position. ਤੁਸੀਂ ਇੰਨੀ ਦੇਰ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ 'ਚ ਜਾਂਦੇ ਰਹੇ ਹੋ, ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਐਸੀਆਂ ਘਟਨਾਵਾਂ ਵਾਪਰਦੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਫਨੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ. ਕਿਸੇ ਨੇ ਕੋਈ ਐਸੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਰੇ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਹੱਸਦੀ ਹੈ ਉਸ ਤੇ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਕੋਈ ਗੱਲ ਐਸੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ. ਤੁਹਾਡੇ ਜ਼ਿਹਨ 'ਚ ਕੋਈ ਐਸੀ ਚੀਜ਼ ਆ ਰਹੀ ਹੈ when everybody laughed ਔਰ ਐਸੀ ਚੀਜ਼ ਸੀ ਕਿ ਸਾਰੇ ਬੜੇ ਖੁਸ਼ ਹੋਏ ਉਸ ਗੱਲ ਦੇ ਉੱਤੇ? Viji, I think President Barack Obama came and addressed us in Parliament. That was very special. Because he's someone that is well respected in Canada and globally. And I'll never forget that. That was a very special moment. मैं आज तो नवी एक शेयर कर लेना स्टोरी. मैं आज तक कभी publicly कीती नहीं. मैंने याद है when I went to Washington for the official state dinner. Right. There was some difficulty in allowing me through security with my kirpan. Okay. Even though sada jera protocol officer had told them ke Navdeep wears a kirpan, and therefore he will be entering the state dinner and meeting with the president and jeri delegation sigi. And hoya ki ke o kende tusi kirpan loni paini hai. Main unhone explain kita ki no, look, it's not a weapon, it's concealed. I told you in advance, I have no ill intentions. I wear it in many other parliaments. I've worn it internationally at events as well. Long story short, when the president found out that menu hard time aa raha si, he told his chief of staff to say, stop this nonsense and let him in. And it's something I'll never forget. मैं कभी नहीं share की थी. मैं एक दिन दसना चाहता था, फिर मैं क्या आज तो ना share कर लेना. And for me it was a very touching moment because I got to meet my role model and someone who I respect a great deal, and he got to learn a little bit about the Sikh faith. Got to learn a little bit about what the kirpan was, and he already knew. A very knowledgeable individual, but that was a moment that it's a special moment that I will cherish. Okay, ਮੇਰਾ next question regarding ਇਹੀ ਹੈ ਵੀ ਕਿਹੜਾ world leader ਹੈ ਜਿਹਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ impress ਕੀਤਾ ਹੋਵੇ ਤੇ and ਉਹਨੇ ਐਸਾ lasting impression ਛੱਡਿਆ ਹੋਵੇ? But I guess if there's something else, can you elaborate that as well? Otherwise, that's fine. No problem. I mean, of course, मैं President Obama बारे ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ, but the reality is I'm so impressed with not only my friendship with the Prime Minister, but with the leadership of Justin Trudeau. ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਆਪਣੀ ਅੱਖਾਂ ਨਾਲ ਦੇਖਿਆ, he works around the clock. ਇੰਨੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰਦੇ, he cares deeply about people, and he has a vision for this country when it comes to reconciliation, when it comes to our environmental targets and policies, when it comes to social justice or economic equity. He has a very, very clear vision. And मैं जो हर रोज किसी बंदे ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, you learn a lot, and he's someone I respect a great deal. ਜਦੋਂ cabinet meetings ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, sometimes there must be tensions because you are discussing so much thing. So are you allowed to speak up your mind, or most of the cabinet is supposed to just say shush and just listen to one person and what they say? I'm sorry, if you can elaborate this thing, I'll be really appreciating. No, see, our cabinet, it depends on who the prime minister is and how the cabinet is structured. I can say that without speaking to specifically what happens in cabinet, because we have cabinet confidentiality, so I can't talk about the specific issues. But the overall setup is there's been vigorous debate, major disagreements, a lot of frustration,
ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਹੜੇ good friend ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਕੈਬਨਿਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੀ ਬਹਿਸ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਵਿਚਾਰਾਂ ਦਾ ਫਰਕ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ but the beauty is you debate it in cabinet and you make a decision and then you show cabinet solidarity so that is why ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਿਆ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜੇ ਹਾਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ people don't see that behind the scenes because of our system and the way our process works but there is a lot of debate a lot of discussion and a lot of disagreement but ultimately we come to consensus we make a decision and then we put up a united front ਜ਼ਰੂਰ ਤੁਹਾਡੇ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਕੈਰੀਅਰ 'ਚ ਕੋਈ ਐਸਾ ਆਡ ਮੂਮੈਂਟ ਵੀ ਆਇਆ ਹੋਏਗਾ ਜਿੱਥੇ ਸੋਚਿਆ ਹੋਇਆ ਕਿ ਆਹ ਕੀ ਗੱਲ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਆਹ ਗੱਲ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਸੀ ਜਾਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਕਹਿਣੀ ਰਹਿ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਈ ਵਾਰੀ ਸਮਟਾਈਮਸ ਕੋਈ ਐਸਾ ਮੂਮੈਂਟ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਹੋਵੇ I think again ਮੈਨੂੰ ਹਜੇ ਵੀ ਯਾਦ ਆ ਕਿ ਜਦੋਂ ਹਾਊਸ ਆਫ ਕਾਮਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਲਾਕ ਦਾ ਲੀਡਰ ਜਿਲ ਡਿਸੈਪ ਨੇ ਮਨ ਬਣਾਇਆ ਕਿ ਕਬੈਕ ਦੀ ਪੋਲਿਟਿਕਸ ਕਰਕੇ he wanted to ban the kirpan in the house of commons and ਉਹਦੇ ਬੜੇ ਕਾਰਨ ਆ politically it just speaks to the bloc and the constituency they focus on in Quebec and ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਸੀ it was an awkward moment I ran into him in the lobby area ਤੇ ਮੈਂ ਫ੍ਰੈਂਚ ਉਹਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਚੁੱਭਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਡਰਾਉਣਾ ਕਿ ਮੇਰਾ ਫਿਕਰ ਆ and it was a very awkward moment ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨੇ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਸੋਚਿਆ ਸੀ ਕਿ ਮੇਰੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰੂੰਗਾ ਤਾਂ all of a sudden I'd be confronted with someone who in French would have this conversation with me very respectful ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਉਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਐਡਰੈਸ ਕੀਤਾ ਉਹਨੇ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕੀਤਾ ਉਹਦਾ ਰੀਜ਼ਨ ਕੀ ਸੀ ਉਹਦੀ ਸੋਚ ਕੀ ਸੀ ਉਹਦੇ what was his rationale I disagreed with him ਮੈਂ ਸਹਿਮਤ ਨਹੀਂ ਸੀ but it was an awkward moment but also a very very interesting moment where in Canada you have a leader of a separatist party debating with a member of one of the official parties, the other official parties, talking about the kirpan in the House of Commons in Canada. So that's why, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਦੇਖਦੇ ਆ and compare ਕਰਦੇ ਆ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਦੂਜੇ ਮੁਲਕਾਂ 'ਚ in my humble opinion we live in the best country in the world. ਨਵਦੀਪ ਜੀ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋਰ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ਾਇਦ ਯਾਦ ਹੋਵੇਗਾ 2005 ਦੇ ਵਿੱਚ there was walkathon ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਯੂਥ ਨੇ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ from Halifax to Surrey I guess Vancouver ਹੈ ਨਾ ਤੇ ਉਹਦੇ ਦੌਰਾਨ ਇਹ ਗੱਲ ਆਮ ਚੱਲਦੀ ਸੀ ਕਿ ਨਵਦੀਪ ਹੁਣੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਫ੍ਰੈਂਚ ਸਿੱਖਣ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਨੇ ਐਂਡ ਇਹ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਦੇ ਉਮੀਦਵਾਰ ਹੋਣਗੇ ਇਹ 'ਚ ਕਿੰਨਾ ਸੱਚ ਹੈਗਾ I just want to know about that as well. Well, ਮੈਨੂੰ walk ਯਾਦ ਆ it's a Guru Gobind Singh Ji Children's Foundation ਨੇ organize ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ walk and I am so glad to be associated and work with such amazing people in that organization. ਮੈਂ ਅੱਜ recognize ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਜਿੱਦਾਂ ਸ਼ੁਰੂ 'ਚ ਕਿਹਾ ਸੀ there's so many people that were part of the journey. Ajmer Singh Sidhu who is now passed away ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬਹੁਤ ਹੀ ਦੇਣ ਸੀਗੀ to that foundation to Scarborough Guru ਘਰ ਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਲਈ and he was and still is an inspiration to me and a role model and someone who was like a father figure and ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦਾ ਸੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨਵਦੀਪ ਜੇ ਤੂੰ ਹੁਣ ਸਿਆਸਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਿੱਸਾ ਪਾਉਣਾ ਹੀ ਹੈ if you're going to get involved in politics and you're going to represent Canada we have 2 official languages make sure that you work hard to pick up French so when you're in a position in the House of Commons or when you're speaking publicly if you have to address the audience in French you can do so. So Mera Nishana was not necessarily what future political positions I would obtain. The goal was how do I make myself a better parliamentarian? How can I do a better job of representing my community and my country at a local and national level? So kisi bhi kaam cheez tusi shuru kar de you got to give 110%. So that was the objective. ਕੀ ਐਸਾ ਕਾਰਨ ਸੀਗਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਮਿਸਟਰ ਟਰੂਡੋ ਦੀ ਸਪੋਰਟ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਦੀ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਸੋ ਮੈਂ ਨੂੰ ਕਾਫੀ ਚੰਗੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਜਾਣਦਾ ਸੀਗਾ ਕਾਫੀ ਸਾਡੀ ਕਲੋਜ਼ ਫਰੈਂਡਸ਼ਿਪ ਸੀਗੀ 2006 ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਮਿਲੇ ਸੀਗੇ ਐਂਡ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਨੋਮੀਨੇਸ਼ਨ 'ਚ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹਿੱਸਾ ਪਾਇਆ ਉਦੋਂ ਵੀ ਸਾਥ ਦਿੱਤਾ and I just saw the potential in him. He wasn't prime minister then but he had the potential to become prime minister. He had the work ethic, he had the values and he had the vision. So that was the reason ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ mention ਕੀਤਾ ਆ ਕਿ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਣਨ ਲੱਗਾ we shared our views and beliefs around the charter about what kind of country we want to build what kind of aspirations we have for society and so through those conversations I was convinced that he was the right person to lead Canada. In politics ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤੇ friends ਬਣਾਉਂਦੇ ਹੋ ਕਿ foes ਬਣਦੇ ਨੇ ਦੋਨੇ
ਪਰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਜ਼ਰੂਰ ਯਾਦ ਰੱਖਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ listeners ਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ, especially the young people who should get involved, and I hope they get involved, and I want to be there to support them, that ਕਦੀ ਵੀ ਕੁਰਸੀ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, because people respect the position and people come and go, and so never ever think ਕਿ ਲੋਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ respect ਦਿੰਦੇ because they respect you. There is a group of people that do respect you, but I'm talking generally. People respect the position that you're in. ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੁਣ ਆਪਣੀ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਦੇ ਦਿੰਦਾ, ਅਸਲ 2 ਦਿਨ ਦੀ ਗੱਲ ਆ ਤੇ ਮੇਰਾ ਫੋਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਵੋਲਿਊਮ ਹੈ ਘਟ ਗਈ ਕਾਫੀ, ਕਿਉਂਕਿ when I was a minister ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਲੋੜ ਆ, not ਕਿ ਉਹ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀ, because they know as a minister I have the ability to help them out, but I never took it, ਮੈਂ personally ਨਹੀਂ ਲੈ ਰਿਹਾ. So ਮੇਰਾ ਭਾਵੇਂ ਕਹਿਣ ਦਾ ਆ ਕਿ friends ਵੀ ਹੈਗੇ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਵਿਰੋਧਤਾ ਵੀ ਕਰਦੇ ਉਹ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਆ, and that's life. ਪਰਿਵਾਰਾਂ 'ਚ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ, ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਨੇੜੇ ਆ, ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਦੂਰ ਆ, ਇਹ ਘਰ ਦੀ ਗੱਲ ਆ. So it's ਕੋਈ politics 'ਚ it just gets amplified because you do it in such a public way, but it's the meaning of life. You know, ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਖੁਸ਼ ਵੀ ਆ, ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਨਾਰਾਜ਼ ਵੀ ਆ, you have your ups and downs, and that's very true in politics as well. ਤੁਹਾਡੀ ਲਾਈਫ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਨੋਮੀਨੇਸ਼ਨ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ so many elections ਲੜੀਆਂ ਨੇ, toughest ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ opponent ਕੌਣ ਹੋਇਆ ਹੁਣ ਤੱਕ? Nomination ਸੀ very tough. Right up nomination and to the other elections, to the parliament. Yeah, I would say by far, Veer ji, the nomination was the toughest. ਉਦੋਂ ਮੈਂ 26 ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਸੀ, ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਲਿਬਰਲ ਪਾਰਟੀ 'ਚ ਜਾਣਦਾ ਸੀ, ਨਵਾਂ ਮੈਂ ਸਿਆਸਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ put my name forward, ਨਵਾਂ ਆਇਆ ਸੀ. And the establishment at that time did not know what to make of me. They were not sure of who I was and what I was capable of and what I wanted to do in politics. And it was a very, very difficult nomination. ਪੰਜ ਜਣੇ ਖੜੇ ਸੀਗੇ ਉਸ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ. ਸੁਖਦੇਵ ਤੂਰ was the party favorite. And ਮੇਰੀ ਕੱਲ੍ਹ ਹੀ former Prime Minister Paul Martin ਨਾਲ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਸੀ, ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਸ਼ੁਕਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ, ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਹੱਥ ਸੀ ਕਿ ਚੰਗਾ ਹੋਇਆ ਕਿ ਸਾਡਾ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਜਿੱਤੇ ਤੇ ਤੂੰ ਜਿੱਤ ਗਿਆ. And he was saying that respectfully. ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਮਿਸਟਰ ਤੂੰ ਦਾ ਕੋਈ ਮਾੜਾ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, he is a gentleman, ਮੇਰੇ ਪੱਖੋਂ ਕੋਈ ਨੈਗੇਟਿਵ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਭਾਵੇਂ ਕਹਿਣ ਦਾ ਸੀਗਾ ਕਿ I developed a very good relationship with Paul Martin, ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਗਾਈਡ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਆ, giving me advice, and ਉਹ ਇਹੀ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਉਹ ਜਿਹੜੀ nomination ਸੀ ਨਾ was such a difficult battle. And again I want to thank so many people ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮੇਰਾ ਸਾਥ ਉਸ ਦਿਨ ਤੋਂ ਲਾ ਕੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਦਿੱਤਾ. ਤੁਹਾਨੂੰ during your career ਕਿੰਨੇ plaques ਮਿਲੇ ਹੋਣਗੇ, ਕਿੰਨੇ cups ਮਿਲੇ ਹੋਣਗੇ, ਕਿੰਨੇ medals ਮਿਲੇ ਹੋਣਗੇ? I'm not going into the numbers, but there must be some very special ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ drawing room ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤੁਹਾਡੇ living room ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਰੱਖੇ ਜਾਣਗੇ. ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਵੀ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਸਾਂਭ ਕੇ ਰੱਖਣੀ ਚਾਹੁੰਦਾ? So ਵੀਰ ਜੀ, again ਜਿੱਦਾਂ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਸੀ ਨਾ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ why I'm leaving politics. And I said ਨਾਨਕੀ ਕੋ and ਕਿਰਪਾ ਕੋ. ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਆਟੋ ਦੇ ਦਫ਼ਤਰ 'ਚ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਜਾਂਦੇ ਆ ਨਾ, ਉੱਥੇ ਪਿਕਚਰਸ ਵੀ ਲੱਗੀਆਂ, plaques ਵੀ ਹੈਗੇ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕੀਤਾ, but there's a beautiful view of the parliamentary buildings and a beautiful view of the Ottawa River. And ਮੇਰੀ ਬੇਟੀਆਂ ਨੇ ਨਾ ਮਾਰਕਰ ਲਾ ਕੇ they did these beautiful drawings on the window in erasable marker. So ਜਿਹੜਾ ਨਵਾਂ minister ਉਹਨੇ ਮੈਂ ਸਾਫ਼ ਕਰ ਦੇਣਾ, ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਸੀ. And they wrote nice things about how much they love me, and they drew a picture of themselves and my wife and myself. ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੰਮ ਤੇ ਜਾਂਦਾ ਸੀਗਾ ਤਾਂ ਬਾਹਰ ਦੇਖਦਾ ਸੀਗਾ, I would see Parliament and the beautiful view, and then I would see those drawings. And that for me, Veer ji, was the best of both worlds. ਇੱਕ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ, plus I got to think about why I'm doing this, which is because of my girls. ਤੁਸੀਂ ਛੱਡ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਜਾਨ ਨਸ਼ੀਨ ਵੀ ਥਾਪ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਉਸ ਤੋਂ ਮਗਰੋਂ ਮੇਰੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰੇਗਾ ਜਾਂ ਕਰੇਗੀ ਜਾਂ ਕੁਛ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੋਈ ਹੈ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕੀਤਾ? ਨਹੀਂ ਵੀਰ ਜੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਦਸੰਬਰ 'ਚ ਮਨ ਬਣਾਇਆ ਐਂਡ ਉਦੋਂ ਡਿਸਾਈਡ ਕੀਤਾ. ਪਿਛਲੇ ਹਫ਼ਤੇ on January the 4th ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ, Monday the news broke, and Tuesday swearing in ceremony ਹੋਈ ਆ. and ਪਿਛਲੇ 2-3 ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ I've been receiving many messages and thanking people for their support. And so there is no plan, there is nothing that I'm aware of. A party di marji hogi ke what process they want to pursue. But I'm so confident, Veer ji,
that we have so many talented people here in Mississauga that will step up and do an amazing job. ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ ਸ਼ੁਰੂ 'ਚ ਗੱਲ ਕਹੀ ਸੀਗੀ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ to meet many young people over the years, many people, but particularly young people, dynamic, smart, lots of energy, who care about Canada, who are very progressive. I have no doubt one of them will put up their hand to run, and that's what excites me. ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ the future looks so bright. As ਮੁਲਕ 'ਚ ਆਣ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਇੰਨੇ ਮੌਕੇ ਮਿਲੇ ਆ, the community has grown so much, has become so mature, so sophisticated, so engaged that the young people are going to just take it to the next level. ਮੈਂ ਪੰਜਾਬੀ ਮੀਡੀਆ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਚਾਹਾਂਗਾ ਕਿ ਮੋਸਟਲੀ ਪੰਜਾਬੀ ਮੀਡੀਆ ਤੁਹਾਡੀ ਰਾਈਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ ਇਨਕਲੂਡਿੰਗ ਅਸ ਐਸ ਵੈਲ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿੰਨਾ ਪੰਜਾਬੀ ਮੀਡੀਆ ਦਾ ਸਾਥ ਮਿਲਿਆ ਡਿਊਰਿੰਗ ਯੂਰ ਐਜ਼ ਅ ਮੈਂਬਰ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬਾਕੀ ਕੁਝ ਵੀ ਕੀਤਾ ਤੁਸੀਂ? The Punjabi media played a critical role to communicate the message to the residents, to the community. And the Punjabi media too has come a long way. It's become more diverse, more independent, more sophisticated. And that speaks to the maturity. That speaks to the diaspora and the numbers in the diaspora. कि साडा भाईचारा बहुत इत्थे रहिंदा है, पंजाबी च चाहुंदे कि उन्हां नूं खबरां मिलण, पंजाबी च सुनना चाहुंदे आ. So that need is there, the market is there. And there's no doubt that the media played a critical role in enabling me to share my story. ਜਿੱਦਾਂ ਅੱਜ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਬੈਠ ਕੇ ਵਿਚਾਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹਾਂ, you will target an audience that some of the other media outlets will not be able to do so. And so I do not take that for granted, and I consider myself very fortunate that many people in the media have a good relationship with me and that hold me accountable and okay ਸਵਾਲ ਵੀ ਪੁੱਛਦੇ ਆ, but ultimately have always given me a fair chance. ਇੱਕ ਕਿਤੇ ਮਨ 'ਚ ਹਜੇ ਵੀ ਆਉਂਦਾ ਕਿ down the road somewhere maybe in few years you'll come back into the politics again? ਇਸ ਸਵਾਲ ਕਾਫੀ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ, and ਮੈਂ ਸਵੇਰੇ ਆਪਣੇ ਵਾਈਫ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਮਨ 'ਚ not even a little bit regret ਹੈ, not ਇੰਨੀ ਕੁ ਵੀ ਨਹੀਂ regret, ਕਿਉਂਕਿ 17 ਸਾਲ is a long time. And ਮੇਰੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਅਗਲੇ ਸਵਾਸ ਦਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ. You don't even know about your next breath. But never say never. Mera intention niga. I've left politics for my girls. I want to start new challenges, look for new opportunities. But I'm 43 years old. And so I think I have a lot to give. And politics is not the only way to give. I think in local organizations, social organizations that help people, I can find other ways to get involved. And I want to get my daughters involved. ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਜੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਸੇ ਲੋਕਲ ਫੂਡ ਬੈਂਕ ਤੇ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਸੇਵਾ ਫੂਡ ਬੈਂਕ ਦੀ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਲੈ ਲਓ ਇੱਥੇ ਮਿਸਿਸਾਗਾ ਮਾਲਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਬੇਟੀਆਂ ਨਾਲ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ. ਐਂਡ ਸੋ ਦੈਟਸ ਅਨਦਰ ਵੇ ਟੂ ਗਿਵ. ਸੋ ਮੇਰਾ ਭਾਵ ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਆਈ ਵਿਲ ਕੰਟੀਨਿਊ ਟੂ ਰਿਮੇਨ ਐਕਟਿਵ ਇਨ ਦ ਕਮਿਊਨਿਟੀ. ਤੁਸੀਂ ਮੈਂਟਰ ਹੋ ਯੂਥ ਵਾਸਤੇ, ਨਾਟ ਜਸਟ ਇੰਡੀਅਨ ਕਮਿਊਨਿਟੀ, ਸਿੱਖ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨਹੀਂ ਇਕੱਲੇ ਵੈਸਟ, ਓਵਰਆਲ ਟੋਟਲ ਤੁਸੀਂ ਯੂਥ ਦੇ ਮੈਂਟਰ ਹੈਗੇ ਹੋ. ਇਨ ਦੀ ਐਂਡ ਤੁਸੀਂ ਯੂਥ ਨੂੰ ਕੀ ਸੁਨੇਹਾ ਦੇਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਕਿ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਕਿਵੇਂ ਆਇਆ ਜਾਵੇ, ਜਾਂ ਹਾਊ ਯੂ ਕੈਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਵੀ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਹੈਗੀ ਹੈ ਪੋਲੀਟਿਕਸ? ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਇਜ਼ ਲਾਈਫ. ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਨਸਾਨ ਮਿਲੋਗੇ, ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿਚਾਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਨੇ ਪੈਣੇ ਆ. ਬਟ ਆਈ ਥਿੰਕ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਇਜ਼ ਅਬਾਊਟ ਡੂਇੰਗ ਥਿੰਗਸ ਐਂਡ ਮੇਕਿੰਗ ਥਿੰਗਸ ਬੈਟਰ. ਕਿ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇਹੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਅੱਗੇ ਤਰੱਕੀ ਕਰੀਏ, that we see progress. But I do want to say ਕਿ ਮੈਂ ਜੋ 26 ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਸੀਗਾ, I was very young and naive, and I did not fully appreciate ਕਿ ਲੋਕ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਵੀ ਖੜੇ ਆ, ਪਰ ਲੋਕ ਤੁਹਾਡੇ ਲੱਤਾਂ ਖਿੱਚਣ ਨੂੰ ਵੀ ਤਿਆਰ ਆ. And you have to be mentally prepared ਕਿ ਦੋਨੇ ਚੀਜ਼ਾਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਤੁਹਾਡੇ ਲੱਤਾਂ ਖਿੱਚਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਕਰਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਸਪੋਰਟਰਸ ਦੀ ਤੇ ਦੋਸਤਾਂ ਦੀ ਤੇ ਯਾਰਾਂ ਦੀ ਕਦਰ ਆ. So you need opposition for accountability. You need people to criticize you so you can be better. So to young people, get involved, but be prepared that you're going to receive a great deal of scrutiny within your close circle of family and friends and within the public. And you have to mentally be prepared for that. And it's a good thing. ਇਹ ਕੋਈ ਮਾੜੀ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਕਿ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ democracy is stronger because we have an opposition. Our democracy is stronger because we have an independent media. So my message to young people is get involved, have a lot of energy, dream big,
make progress, but be prepared to make sure that you are ready and do your homework and take nothing for granted, because the opposition that you will encounter will be significant, and remember that will make you better. ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਕੰਸਟੀਟੂਐਂਟਸ ਨੂੰ ਅਖੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਸੁਨੇਹਾ ਦੇਣਾ ਚਾਹੋਗੇ, ਆਪਣੇ ਸਪੋਰਟਰਸ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ? Thank you, thank you, thank you. मैं बहुत ही किस्मत वाला हूँ, extremely fortunate to have the honor to represent you as a member of parliament in Ottawa. It's a big, big honor. Being a minister was special, but remember, I was elected as a member of parliament. ਮੈਨੂੰ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਜਿਤਾ ਕੇ ਆਟਵਾ ਭੇਜਿਆ, and I did not forget that, and I did my best, no regrets, but very, very thankful. Again, ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਤਹਿ ਦਿਲੋਂ ਧੰਨਵਾਦੀ ਹਾਂ। ਨਵਦੀਪ ਜੀ, ਸਾਨੂੰ ਸਮਾਂ ਦੇਣ ਲਈ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਹਮਦਰਦ ਮੀਡੀਆ ਵੱਲੋਂ, ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਮਿਸਟਰ ਅਮਰ ਸਿੰਘ ਭੁੱਲਰ ਸਾਹਿਬ ਵੱਲੋਂ, ਮਿਸਿਸ ਭੁੱਲਰ ਵੱਲੋਂ, ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਸਟਾਫ ਵੱਲੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਭ ਕਾਮਨਾਵਾਂ। ਵਿਸ਼ ਯੂ ਆਲ ਦਾ ਬੈਸਟ। ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਜਾਓ ਹੋਰ ਕਾਮਯਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਮੰਜ਼ਿਲਾਂ ਤੈਅ ਕਰੋ। ਅਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਵਾਲੇ ਪਾਸਾ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸਿਰੇ ਤੇ ਜ਼ਰੂਰ ਜਾਂਦੇ। ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਸ਼ੌਕ ਦਿੱਤਾ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਨਿਊਜ਼ ਫਸਟ ਟਾਈਮ ਮਿਲੀ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਰਾਤ ਦੇ 9 ਵਜੇ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਨਾਟ ਰਾਈਟ, ਇਟਸ ਨਾਟ ਪੋਸੀਬਲ। ਐਂਡ ਬਟ ਵੀ ਆਲ ਵਿਸ਼ ਯੂ ਆਲ ਦਾ ਬੈਸਟ। ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੋਰ ਕਾਮਯਾਬੀ ਮਿਲੇ, ਹੋਰ ਕਾਮਯਾਬੀ ਦੀਆਂ ਪੌੜੀਆਂ ਉੱਪਰ ਚੜ੍ਹੋ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮਿਹਰ ਕਰੇ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮਚ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜੀ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ।